Презентацион сесситы ахуырадон фӕстӕ къордӕй куыст ӕмӕ ирд программӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы цыппӕрӕм онлайн-сменӕ Рӕзты лидертӕй архайджытӕм. Иуӕндӕсӕм Цӕгат Кавказы фӕсивӕдон форум Машук-ы сӕхи хъӕппӕрисджынӕй чи равдыста, уыдон ӕртӕ онлайн-форумы хуыздӕр архайджыты хсӕн сӕхи равдисдзысты 2012 азы 15 дыууынӕм сентябры онг. Ахуырадон программӕйы бацархайыны ныхмӕлӕуды фӕстыл хӕстӕ сӕххӕст кӕныны, культурон программӕты архайыны ӕмӕ ма ӕндӕр хӕслӕвӕрдты тыххӕй сменӕйы размӕ фӕсивӕды дыууӕ дихы акӕндзысты, ома лидертӕ ӕмӕ командӕ. Базонгӕ сӕ кӕндзысты сӕ хӕстимӕ ӕмӕ хатдзӕгтӕ скӕндзысты архайджыты цӕттӕдзинадӕй. Форумы кӕронбӕттӕны архайджытӕн скӕндзысты нымӕцон портфолиотӕ, уый фӕстӕ хатдзӕгты дзыллон экспертизӕ ӕмӕ командӕ проект ӕххӕстгӕнгӕйӕ цавӕр зындзинӕдтимӕ сӕмбӕлд, уыцы фӕрстытӕ. Цыппӕрӕм рады архайджытӕ уыдзысты Цӕгат Кавказы регионты минӕвӕрттӕ. Уыцы фӕнд рахастой мадзал аразджытӕ. Бӕстонӕй ӕххӕстгонд цӕудзысты Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы домӕнтӕ.